Curo lo nang litum dak ke wang apot. Pini ke pugang tum ke lahelo. Nilitum APHLC pulo tangte lake tribe atum an celang pet a party lo. Lapen tribe atum an celang pet ra itum autonomous state tahang nangji lapen 6 schedule ajak kong kang butang anta celong tu nangji pura itum ha 2016 aning kan pen lapen tribal unity rally bang ani tum 2017 aning kan me ciklota teknik tum dolo lapen son si tribe atum ancelang pet nai pusi nilitum ningje bom lo lapen akam da claim bom lo lapen non tribe atum an Karbianglong NC Hills arlo ke do a tribe atum an ke kacelang pet akam a position nang letang lo nitum celang pet lo lanang thek dun long si bongo sena tu lapen kece a RSS atum BJP atum phan order PC arlo pen lo order ki pike akagos leke tok kali lo order PC non autonomous state ke hang ya phat pu ka do e chelang pet nangji pura ako non kretroxier ni meeting ke hang tu la ke thang pota kali la all party hill leaders conference APHLC la aphan kapi phuk ji aphan si ke claim ason ka prek akam thang na kali lage alang litum sikhi long ke tok autonomous state ke hangi puta ke hangi pu political alam lo lage autonomous state article 244A pulote lage political alam lo state ki kim pulote lage political alam lo seta lang litum political kali pulo mass gathering do nangi pu la pen ke hang ta kado we to political leaders panda hang community representatives lage tribal kali to manda hang business la marwari atum aphan hai hui atum handa hang lapen cultural guardians atu kopulane latum handa hang lapen recho ke hai handa hang karbia recho ke hai all political parties all social organizations all village headmen all community societies all religious leaders all bureaucrats they of the Karbianglong Autonomous Council Karbianglong Autonomous Council kam ke claim officer staff atum phan anta hang lapen ke representative from all government and private educational schools a master atum phanda hang lapen business all members of business community stakeholders and entrepreneurs lapen representatives from bar association lawyer atum phanda hang lapen hala militants atum aprang habit kedora hilege odra kache song atu alang litum handa hang all political party pulote nilitum ke APHLC ke political party la posi nilitum afanda dak nang perupon lo seta lake chini lor masilo lake all party leaders conference APHLC ka pipugya pansi lake ke claim lo athimya all party leaders APHLC do tangkok le akaprek ako kupisi hang tuna lang an pen hala ke chia tum thu ke lage autonomous state ke nang ping tum telo la si nang pi nang hang duning tum telo alang litum ke autonomous state ke general state bang hala tum na hang dunji mini seta autonomous state bang nang hang duning tum te athema autonomous state ke lage 6 schedule take man si claim ji la pen ladak sita 6 schedule alam ka sapta pupi da bang ke justice, autonomy and unity pusi pula unity ke lage ni tum si claim ong no non la ni tum alama thepi ki jut bang la hello je pudam o akam ta velo lake APHLC phan ka pi phugya phan si claim lo la potsi la APHLC long aphan aning ke dok la pen nang ke rap du na tum an ke labang so amei long ke dun de jat si ke nan po athema labang ke itum eme tham hange ki pi phuk akama bange la ke claim dun lo athema la so muni de tum amen de che tok hai he president pu lapen general secretary pu do amen de che tok hai he la tu
ke hang tu man da amen da che klang hai he la pu an set jo account bang ke ka chong hu pen la pen meeting ani si la so committee ke form ke December throk arni pusi da pe klang December throk arni non head lang irui tap irui si irui bak si dolang ande pu ana jakong ko nat pen lo pu ana poisa ko nat pen lo la tum gelong pendel da aketi pisi ki kim pu arjulong da government boys school fee la long unara poisa pen lo lagi jo poisa ta gali lagi BJP RSS bongo senatum ke rabdu no poisa lagi bongo senatum ke ilitum aphan apranta benar organisation pu silam amat bongo senatum la akaprek a tribe tum phan pangrompon amat karbia tum phan bilong la puson sikivi karbia tum phan akaprek bilong halatum de anya none karbia tum ke karbiang long non ke bang pharo muluk ang bongpen karbia tum ke bang kikepra privet le karbi det le election che danji pulote lake asapta hayun elo lake anke la si ilitum la tribe atum an chelang pet nang ipu sini tum ipu tribe atum yong si chelang pet lote hala tribe atum an yong si chelang pet lote hala long recap ke chia tum phan ki pi la ta ilitum than thu pet unji la pen six schedule ating pen paragraph 2 sa paragraph 7 pen election ka pe do arot la pen ke voter list ka selam ra ke chia to amen kang than la sa kam ta ilitum claim to unji jong si tribal atum an chelang pet lote seta tribal atum chelang pet pira non la alang litum ke claim ason hala ke chia tum phanan ta hang pon thue ulote la bange kai ta un elo lage arlo pen ke chia tum si japon le pola tuke alang litum ki puat ten se alang litum claim nang po la pot si la bangso a me ke la ke non cretroxier ni po si puke doji amenda ko pilone ajha tum pu APHLC pu si amenda ki irji pu APHLC pu lagi irlo pu la tan te la ke kapamang huji APHLC ba ko pilo yong si alang litum hill state ke hang kang tung pu la APHLC po ke amen ke chuplang kang tung pu la nang dun eta chok lu gente APHLC long kopi si ala tum meeting ka kapre ka hang na lang kam ke dolang ante ni tu nang dun non bu si pubong lo gente la ke nang dun de ke bongo sena la pen kiche RSS la pen BJP tum alang litum pana papi dun long li nang papi dun long le mane alang litum ke la ruling party pen poisa chu en bom long ji long nang ji po phan si alang litum ja semet la ke claim la pen non ni tum ar long lo la so mei ke doji phanta lak kre phok lo de pilone BJP pen sanction lo pu la pen ke halata poisa ka chithi account ta cheng et lo putan ni tum ar long la bos ni la ka therak me mi ala inglong arat ke doan karbi rengma dimasa boro adivasi khilonjia okhomia naga ke doan kuki ke doan atum anta tiwa ke doan garo khasi ke doan ta chelang petra la APHLC along si donangji political party abang along political party ka li a NGO pin ne pulote la ke NGO pen ke lage autonomous state ke hang un e lage theglor alam lo lage la prang jakasta NGO lo ke la tum thang na un e det lo ke ente BJP phan ka pe haya kam se la tum da claim chop ti ke ente la son le ponon ta la si la ke ilitum inglong arat tum an ke chiri nang yi pusi non ni tum nang litum ang no la bang so alam jail kardom chala la so amelo ke nang APHLC penge nang litum bang idun dilo ni tu APHLC ep lo ke dunia ka mele no hangi te ni litum siang po gente meeting hangi te ni litum siang po ni litum kre troxier ni ke meeting hangi APHLC ke ni litum APHLC benge chupenta sok chirim na lang pupi ni alam ke matidi non sok ka chirim ke tang lo ni litum la ke ni tum ke along meeting hangi APHLC benge la ke inglong arat ke tu andom hangi la pen non alang litum ke BJP सरकार से के क्लेम अपर BJP तो ममासी अथिक थे इली तो मसी है ममासी ला ऑर्डर के पियर कम ला सिहाला
council la officer la pen staff dum handa hang hai det lo gente Government. government officer dum school master dum handa hang hai det lo rong asar dum handa hang hai det lo gente alang litum apen non dun da dun jimeni na tum thek dun long pole modun lo te chini lor non lage BJP tu makam lo puge lage hang da kali lage APHLC ka pi phukra hala bongo sena tum election ka pe hai ver japan la pen hala long recap ta bongo sena Bihar sena to bhan ki pilong ver japan se lage claim po VGR along lepenta eviction ke claim debt japan se lage ka pe claim lo lage 10,000 because 10,000 18,000 bighas hala solar project along ki pi la pen non singhason hala in ching ki phur pa kam 4,500 bighas pu lata ki pi la lai hua kam an ka pe claim ra ki che thoman ka pe che long li phelangan ta pachel rai fg political power ta ka pachel rai fg phan se la ke claim lo